Sebagian orang yang memiliki asma khawatir jika asma yang diderita akan kambuh saat sedang menjalankan puasa. Ada beberapa hal yang perlu diketahui bagi penderita asma saat berpuasa agar tidak mudah kambuh, yaitu tips pertama, menyesuaikan pengobatan sesuai dengan anjuran dokter. Tips kedua, konsumsi makanan mengandung magnesium dan vitamin. Tips ketiga, mengganti waktu konsumsi obat sesuai petunjuk dokter. Dan tips keempat, jangan beraktivitas berat. Segera atasi asma Anda sebelum terlambat. Gunakan paket Detopar dan Pipeja dari Denatur yang berhasil meringankan gangguan pada paru-paru. Detopar dan Pipeja merupakan produk herbal yang telah direkomendasikan banyak orang yang sudah sembuh dari asma. Detopar dan Pipeja telah terdaftar di Badan POM sehingga aman untuk dikonsumsi. Detopar dan Pipeja juga sudah terdaftar di halaman MUI sehingga terjamin dengan bahannya. Yuk, pesan sekarang juga dan dapatkan promo menarik lainnya khusus hari ini.